عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sadayatina al-muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para kiai, muallimil Quran, guru ngaji, langkong-langkong jajaran pengurus takmir Masjid Nurul Akbar, sareng sadhâjâ jajaran Remas yang berbahagia, hasil khusus pengurus ranting NU Pancor, saè dari jajaran Syuriah maupun Tanfidziyah, sareng badan otonom yang hadir pada malam mangkèn, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong salèrana Kiai Haji Mansuri, Ketua Tanfidziyah, salèrana Bapak Haji Samsul Arifin, sareng sadhâjâ para tokoh, para seppo sè sanget bhâdhân kaulâ hormati. Alhamdulillah, malam mangkèn memasuki malam ke-17 bulan Ramadan, kalerressan malam Nuzulil Quran. Moga-moga melangkahnya kaulâ, tindhâghâ kaulâ sareng para ajunan dari po'-compo' bhângsèbân saè dalam rangka melaksanakan sholat tarawih dan ibadah-ibadah sè laèn, bâdâ paraddhuna dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, saèngghâ sadhâjâna andi' nilai ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shalawatuhu wa salamuhu selalu terlimpah curahkan dâ' ka junjungan Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin, para jamaah Bahtsul Masail dalam rangka Safari Ramadan sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Rangkaian acara sè pertama ka'dinto pembukaan sè èsambung kalabân pamaosan sholawat nariyah 11 kalè. Kemudian acara kapèng dua èngghi ka'dinto sambutan-sambutan. Kemudian memasuki acara yang ketiga èngghi ka'dinto pamaosan kètab dari narasumber dan dilangsungkan kalabân tanya jawab kalabân para jemaah sè terkait kalabân pamaosan kètab maupun dâ' ka hal-hal sè terjadi di tengah-tengah masyarakat. Kemudian acara sè terakhir ka'dinto totop kalabân du'a. Kaangghuy barokana acara nèng malem mangkèn, ngèrèng kita kabidhi kalabân pamaosan Ummul Kitab sareng sholawat nariyah sè bhâdhi èpimpin sareng salèrana Kè Salumu, Bapak atorraghi. Ini kamu? Mari jaga lah. Rabbi la haula. Apa iku kan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila hadrati abaihi wa ummahati ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wa jami'i awliyaillahi was shalihin, tsumma al-Fatihah khulafa'ir rasyidin, Sayyidina Abi Bakri wa Umar wa Utsman wa Ali radhiyallahu anhum, wa ila baqiyati sahabati ajma'in wal qarabati wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila ahli silsilati thariqatil qadiriyah wa naqsyabandiyah, Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani radhiyallahu anhu, Syekh Junaidil Baghdadi, Syekh Bahauddin Naqsyabandi, Syekh Lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Li Sayyidina Ahmad Al-Badawi, Sayyidina Ahmad Rifai, wa Sayyidina Ibrahim Ad-Dasuki, wa Sayyidina Ibrahim Al-Bajuri, wa Sayyidina Abil Hasan Syadzili, wal Imamil Maliki, wal Imam Syafi'i, wal Imamil Hanafi, wal Imam Ahmad Al-Hambali, wa li abdika Syaikhina Muhammad Khalil Bangkalan radhiyallahu anhu, wa an sairi sadati sufiyatil muhaqqiqin wal ulama'il amilin wal a'immatil mujtahidin. Innallaha ta'ala yahmina bihimayatihim wa yumidduna bimadadihim wa yanfa'una bibarakatihim wa anwarihim. Syekh Maulana Malik Ibrahim Raden Rahmat Sunan Amis Sunan Bonang. Raden Syahid Sunan Kalijogo, Sunan Dyumatsena, Raden Ainul Yakin, Sunan Giri, Raden Sunan, Raden Syarifuddin, Sunan Derajat Sena, Syed Ja'far Shadiq, Sunan Kudus, Raden Umar Said, Sunan Wisana, Raden Gunung Jati, Tumar Petasulullah, Kromo, Sunan Badingi, Sunan Broto, Sunan Yogyakarta, Agung Lanceng, Embah Said, Laki Angka, Lecen, Lecen, Abdul Raden Syamsul Arifin, Sokaraja, Raden Asad, Sokaraja, Ki Ahmad Fawaid, Sokaraja, Syekh Dhafir Munawwar, Sokaraja, Abdul Ki Ahmad Sufyan, Miftahul Arifin, Syekh Hasyim Asy'ari, Ki Musta'in Romli Jombang, Ki Hamid Pasuruan, Ki Abdul Jinan, Ki Jami' awliya ta'ala min masyariqil ardi ila magharibiha. Ala inna awliya la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Semangat ala abaina wa ummahatina wa jaddina wa jaddatina wa khalina wa khalatina wa ammina wa auladina wa auladikum wa ustadzina wa ustadzikum wa ahlina wa ahlikum wa li jami'il muslimina wal muslimat aina ma kanu min masyariqi wa magharibiha. Wa auladi Sayyidina Adam alaihi salam, wa ummatina Sayyidatina Hawa, wa akhiruhum min khairil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwar rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Lahu ma fis samawati wa fil ard. Man dzal ladzi yasyfa'u 'indahu illa bi idznih. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal arda wa la ya'uduhu. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil 'uqadu wa tanfariju bihil kurabu wa tunalu bihir raghaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi adadi kulli كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم كريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام كريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب تسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة سلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. ببركة الفاتحة. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. آمين. Mator sakalangkong, moga-moga pamaosan Suratul Fatihah sareng shalawat nariyah kita sekalian èkabulâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Memasuki acara sè kapèng duwâ' ghi' ka'dinto, sambutan sè bhâdhi èsampèyaghi sareng saudara Bapak Samsul Arifin, ka saudara bâkto èatorraghi. Moderator. Allah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Al-Mukarram, para alim, para ulama, para seppo, guru ngaji, para asatid sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, sè terhormat pengurus Ranting Nahdlatul Ulama, baik jajaran Suriyah jhughân Tanfidiyah sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, pengurus takmir masjid sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, para jamaah tarawih atau Nahdien, Nahdiyat, Nahdlatul Ulama sè èpar Mangar, termasuk dusun è Pontokung, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kong-langkong para seppo sè bâdâ è ka'dinto, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kong-langkong ca-kanca sè dhâri Eppar Ro'-Koro', sè koordinatorèpon èngghi ka'dinto Tarètan Senjuto, sareng rombonganèpon sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Alhamdulillah, beliau ka'dinto sanget antusias adampingi bhâdhân kaulâ sakanca'an ka'dinto. Ka'dinto termasuk Eppar Ro'-Koro' Tengah ka'dinto. Samoga sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala è dhâlem kaghâtèyanèpon, kehadiranèpon, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ngaollè ridhoèpon tanapa dhâddhi amal pangabhâktè sè sanget berlipat ganda pahalaèpon, sè insyaallah bhâdhân kaulâ ngaollè bâlessan sè langkong rajâ dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, kèrana bhâdhân kaulâ sareng para ajunan langkong dhimèn manjatkan rasa puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saka'dimma bhâdhân kaulâ sareng para ajunan bisa aghuna'aghi sa'at tanapa bâkto sè sanget begitu penno kalabân berkah, penno kalabân cahaya, penno kalabân keistimewaan-keistimewaan bulân mangkèn ka'dinto, èngghi ka'dinto bulân Ramadan, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ampon ngalakonè ibadah puasa langkong 17 arè, èngghi 17 arè kamangkèn, tinggal beberapa hari lagi ka'dinto ampon akan pergi bulan Ramadan sa'at mangkèn ka'dinto. Tantona bânnya' makhluk-makhluk, terutama makhluk-makhluk sè gaib, la ka'dinto merasa napa? Meninggalkan tanah bâdina sareng bulan Ramadan ka'dinto, bânnya' sè nangès, baik dari makhluk-makhluk sampè' jhughân, termasuk binatang, tanabâ, jhuko' sè bâdâ neng è tasè' jhughân ka'dinto. Napa polè ka'dinto malaèkat. Ka'dinto sossa ka'dinto. Sè adina bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sè ka'dimma selama bulan Ramadan ka'dinto bersama-sama bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto ngalakonè ibadah tanabâ noro' abhâjâng, noro' ka'dinto nyarengngè bhâdhân kaulâ, nalèkana bhâdhân kaulâ ka'dinto ngalakonè ibadah kong-langkong asholat tarawih. Dhâri ka'dinto para salèra, para ajunan, sholat tarawih memang ka'dinto èghuna'aghi tanabâ èlakonè sataon sakalèyan. Ka'dinto sanget rajâ pahalaèpon, sanaosa bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto ngalakonè sholat tarawih, ngèrèng jhâ' sampè' bhâdhân kaulâ sareng para ajunan ka'dinto adina'aghi dâ' ka sholat sunnah-sunnah sè laèn, terutama sunnah ba'diyah tanabâ qobliyah sholat Isya ka'dinto. Karena sholat qobliyah baik ba'diyah ka'dinto, pahalaèpon lebbi rajâ pahalaèpon sareng sholat tarawih. Bukan hanya ka'dinto è bulan Ramadan, sehari-hari ka'dinto bhâdhân kaulâ sareng para ajunan jhâ' sampè' ka'dinto ètinggal. Èman, ghi, èman. Dhâri ka'dinto para salèra, para ajunan, bhâdhân kaulâ sanget mator sakalangkong atasèpon kasadiaan eppar Mangar ka'dinto, Mangar Tèmor, ghi, Mangar Tèmor, sè ampon menyediakan tanabâ èjadwal sareng èranting ka'dinto, sè ka'dimma è dâlem kegiatan-kegiatan ka'dinto merupakan kegiatan sè rutin tanabâ dhâddhi kebiasaan neng ranting Pancor Nahdlatul Ulama ka'dinto. Dhâri ka'dinto para salèra, para ajunan, tojjhuwânèpon kadhi ponapa? Èngghi ka'dinto tojjhuwânèpon kaangghuy mengikat silaturahim bhâdhân kaulâ sakanca'an pengurus ranting Nahdlatul Ulama, baik jajaran Syuriah dan Tanfidziyah sareng otonom èpon, la ka'dinto kaangghuy ponapa? Ta' sempat tantona acabis dâ' ka masing-masing kadhâlemma, tantona èsempattaghi samacem akadhi ka'dinto. Insyaallah kalabân papangghiyân ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala penno napa? Pangampunan dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâri ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, mangkèn ka'dinto ca'na sè ghi' bhuru ka'dinto ampon dâpa' ka bâktoèpon, tangghâl 17 èngghi ka'dinto lerres toronèpon Al-Qur'an dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tanabâ toronna Al-Qur'an dâ' ka alam dhunnya èngghi ka'dinto teppa' jhughân tangghâl 17 bulân Ramadan. Dhâddhi Al-Qur'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto secara sekaligus ka'dinto èpatoron dâ' ka alam dhunnya, èngghi ka'dinto èsempen neng è langngè' palèng bâbâ sè èkoca' langngè' ponapa? Langngè' Izzah, ini ya. Dan samponna ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, toron dâ' ka Ghustè Junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, èngghi ka'dinto secara berangsur-angsur. Artèna tidak sekaligus. Ponapa ma' ta' sekaligus? Èngghi ka'dinto kaangghuy lebbi mateng, lebbi dipahami sesuai sareng situasi dan kondisi dan kebutuhan dari kaum-kaum è bâkto ka'dinto. Para salèra, para ajunan, Al-Qur'an ka'dinto partamaèpon èngghi ka'dinto surat Al-Iqra, tanabâ surat Al-Alaq, Ka'dinto sè toron sè partama kalè dâ' ka junjungan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sareng melalui èngghi ka'dinto malaikat Jibril. Dâri ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, sareng umat Islam tiap-tiap tangghâl 17 ka'dinto diadakan peringatan-peringatan Nuzulul Quran, tanabâ palèng bhunten neng è masjid-masjid ka'dinto diadakan tadarusan, tanabâ mabâdâ hataman. Akadhi malem mangkèn ka'dinto bânnya' masjid-masjid tanabâ tempat-tempat sè lakar pon ampon bâdâ darusan ka'dinto èlaksana'aghi hataman. Dâri ka'dinto para salèra, para ajunan sadhâjâ sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, kalabân bâdâna ranting ka'dinto, Nahdlatul Ulama Ranting Pancor ka'dinto kaangghuy ngènga'è polè tanabâ kaangghuy makowat ka bhâdhân kaulâ sareng para ajunan. Dâri ka'dinto para salèra, bhâdhân kaulâ molja'aghi, tantona cokop ngan saka'dinto, korang lebbihèpon nyo'on sapora, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Terima kasih sambutan sè ampon sampèyaghi sareng Ketua Tanfidziyah, salèrana Ustaz Samsul Arifin. Sadhâjâ hal-hal ka'dinto, moghâ-moghâ bânnya' manfaat dâ' ka kaulâ sareng para ajunan. Amin, amin, ya rabbal alamin. Memasuki acara saterrossèpon èngghi ka'dinto pamaosan kètab. Sè hal ka'dinto bhâdhi èpakèlè sareng salèrana Kè Sanawi, dâ' ka salèrana bâkto èatorraghi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'mah wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalalikal karim wa azimi sultanik. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadaratal muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus segenap jajaran kepengurusan Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Gayam, sè mungkin samangkèn nèka dari Bapak Ketua andi' kaoduran tak bisa hadir, jhughân segenap jajaran ranting Pancor, Saudara Al Ustadz Samsul Arifin sebagai ketua, sadhâjâ pengurus, par hadirin wal hadirat, mustami'in mustami'at sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Alhamdulillahirabbil alamin, kalabân rèngkes pamator, bhâdhân kaulâ ampon kaparèngan nè'mat sehat wal afiat, sehingga bisa papangghiyân neng è tempat sè penno rahmat Allah, ka'dinto merupakan sèttong tempat sè memang baitun min rahmatillah, èngghi ka'dinto masjid. Malar moghâ è dhâlem bâdâna papangghiyân ka'dinto ècatet dhindhâk bhâdhân kaulâ molaè dhâri compo' sakanto-kanto. Malar moghâ èdhâddhiyâghi dhindhâk sè ibadah mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para salèra sè bhâdhân kaulâ moljâ'aghi, sabellun bhâdhân kaulâ Malangka dâ' ka acara materi, sabellunna nyo'ona ma'ap karana kaulâ ka'dinto ghi' ta' andi' kesiapan èngghi, karana ka'dinto narasumbernya mungkin jauh dari tèmor, mungkin bâdâ hal sè bisa terhambat di dalam perjalanan. Namong kita ngèrèng è dâlem bâdâna papangghiyân ka'dinto niat ngajhi, niat nyarè èlmo kalabân adhâsar dhâbuna Allah, kalabân dhâbuna Kanjeng Nabi, "Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimat." Nyarè èlmo ka'dinto wajib, jhân sè anona. Sanajjân pon abâ' towa, kanto wajib pagghun. Ghi manabi ta' onèng, jhân sè anona ghi mustami', manabi onèng ghi ngajhâr, manabi ta' onèng ghi jhâ' sampè' dhâggi'ân wala takun salasa. Jhân sè anona jhâ' dhâddhi nomer tello'na, sè tello'an sè la ta' ngajhâr, ta' malaè, ta' ngèdingngaghi, ghuna nu-anuè lowar. Para salèra sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, memang tuntutan dâ' ka kita ka'dinto, è dâlemmanna bâdâna ngajhi ka'dinto, kalabân adhâsar èlmo. "Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradad akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihima bil ilmi." Alako dhunnya, alako akhèrat ka'dinto harus disertai èlmo. Èngghi? Ngèrèng kita mulai kalabân pembacaan kitab sè berkenaan kalabân kamasjidan nèka pas para salèra. Manabi neng è kobhurân, acarèta orèng matè pas ghânèka pon. Mon è kanto acarèta'a masalah fadilah-fadilah Jum'at. Mungkin para salèra mustami'in ka'dinto ampon paham mulai safari Ramadan ghi' pertama, terkait kalabân hukum-hukum puasa, terkait kalabân hukum-hukum amal, napa, ibadah-ibadah lain ka'dinto mungkin ampon diterangkan sareng narasumber. Jhughân è ka'dinto, bhâdhân kaulâ ka'dinto ngala' sèttong tema èngghi ka'dinto terkenan kalabân masalah Jum'at. Bismillahirrahmanirrahim. Kalabân nyebbhut nyamana Allah sè Maha Bellas tor Maha Kasè. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-shalah min yaumil jum'ah fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai', dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. È dâlem ayat ka'dinto sebagai undangan dâ' ka bhâdhân kaulâ bagi umat Islam, artèna sebagai panggilan kaangghuy sholat Jum'at. Anapa sabâb salat Jum'at nèka ma' ènyamaè sholat Jum'at? Memang orèng Arab ka'dinto anyama'aghi Jum'at ka'dinto karana kompolla manossa è bâkto ghâpanèka. Memang bâdâ sè adhâbuwâghi sè aparèng nyama ka'dinto nyamana Ka'ab bin Lu'ai. Nyamana sahabat Ka'ab bin Lu'ai. Nèka ènyamaè sampè' arè Jum'at. Kan bânnya' arè-arè laèn kan bâdâ jhughân, ka'dinto memang bâdâ sejarahna mungkin. Lamma qadimal Madinah, nazala Quba'a wa aqama biha ilal Jum'at. Tatkalana Kanjeng Nabi nèka dâpa' dâ' ka Madinah, è bâkto ka'dinto teppa' neng è Masjid Quba. Masjid Quba nèka memang sekitar Madinah. Summa dakhalal Madinah wa shallal Jum'ah fi dari Bani Salamah. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto memasuki dâ' ka tanah Madinah, langsung abhâjâng nama sholat Jum'at. Abhâjâng salat Jum'at ka'dinto èlakonè du raka'at. Èbhâjâng du raka'at. Dhâddhi, kapentinganna sholat Jumat ka'dinto memang Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto sampè' memanggil, artèna tatkalana bâ'na rè èpanggil è bâkto arè Jumat, "Fas'au ila dzikrillah," enga' dâ' ka Allah, dina dhâghângan-dhâghângan jârèya. Karana dhâghângan jârèya khairul lakum in kuntum ta'lamun, ètèmbhâng bâ'na aghâbây apa, alako dhâghângan ango'an bâ'na, ca'na sè anu, asolatta Jumat. Dhâddhi panèka para salèra, ngèrèng kita sebagai orang Islam, kita kaangghuy mengingat dâ' ka dhâbu-dhâbuna Allah, terkesan neng è dâlem atè, jhâ' sangghuna Allah ka'dinto dhâri bellessa dâ' ka bhândhân kaulâ sampè' è bâdâ sèttong arè sè memang penting, èngghi ka'dinto arè Jumat. Ècarèta'aghi dâlem hadis jhughân, "Wa sababu nuzuli hadzal ayah, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-shalah, annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yakhtubu alal mimbar yaumal Jum'at, id aqbala Dahyatul Kalbi min tijarati Syam wa darabat tib liyu'dzanan nasa bi qudumihi, fa kharajan nasu ilaihi wa lam yabqa fil masjid illa isna asyara rajulan." Lè, terjadina toronna ayat ka'dinto para salèra, tatkalana Kanjeng Nabi ka'dinto maca khotbah neng è mimbar, onèng-onèng bâdâ sèttong dhâghâng è lowar masjid ka'dinto, pedagang ka'dinto dhâri naghârâ Syam. Lè ka'dinto ngangghuy ka'dissa' terbhâng, kaangghuy napa? Kaangghuy ngolok orèng sè lè-mellèya. È tatkala ka'dinto para salèra onèng-onèng kalowar dhâri masjid sadhâjâ, namong orèng coman karè orèng 12 orèng. Lè, è ka'dinto pas toron ayat, "Wa idza ra'au tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'imah." Lè, ka'dinto pas toron ayat, ca'na sè anona, karana terlidurra orèng ka'dissa', artèna, terkesan adâ' ka lè-mellè otabâ kalowar dhâri masjid sampè' orèng ka'dinto meninggalkan Jumat. Dhâri ka'dinto, Kanjeng Nabi pas adhâbu, "Walladzi nafsi biyadihi, law lam yabqa haula isna asyara rajulan minkum la salal wadi nara." Jhâ' sakènga bâ'na arèya orèng sè 12 kalowar kèya dhâri masjid, maka cora rèya bhâkal èpennoè kalabân apoy. La, dhâri pentingnga para salèra, alhamdulillah, kita ka'dinto ghi' sempat kaangghuy melaksanakan, apa na, salat Jumat. Dhâri ka'dinto, ngèrèng kita sebagai umat Islam, bilâ pon adâpa' dâ' ka arè Jumat, mon bisa-bisa, ta' osa ka'emma'an. Èngghi manabi bepergian, sabellun sobbhu ka'dinto pon kalowar pon. Mon pon ngombâr arè, pon ta' osa kalowar ka'emma'an. Karena ada kewajiban sè memang kita penuhi. Terros, è dâlem sèttong carèta ka'dinto èdhâbuwâghi, "Annallaha ta'ala khalaqa manara min fiddatin baidha'a fi janibi Baitil Muqaddas, tulul manarati khamsumi'at amin." Tatkalana bâdâ ponapa arè Jumat, yas'adu, naè' Jabrailu, pasèra malaikat Jabrail alaihissalatu wassalam, ala tilkal manarah fayu'dzan. Lè bâktona Jumat ka'dinto, malaikat Jibril ka'dinto adzan melalui manarah. Jhughân wa yas'adu Israfilu alaihissalam alal mimbar fayakhtub. Sè dhâddhi Khatibbhâ ka'dinto malaikat Israfil. Faya'ummu Mikail alaihi salatu wassalam bil malaikah, sè dhâddhi imamma ka'dinto, sè dhâddhi ma'mumma ka'dinto malaikat, para malaikat Mikail bân malaikat-malaikat sè laèn. Fa idza faraghu minas sholati yaqulu Jibril alaihi salatu wassalam, "Ma hasala li minas sawabi li ajlil adzan wa haibatihi li jami'i muadzin mu'minin min ummati Muhammadin fi wajhil ard." Ca'èpon sè malaikat Jibril ngoca', "Apa engko' rèya anona, ghunana sè ghânjhârân sè memang engko' dhâddhi adzan neng è arèya, neng è manara rèya," maksudda dâ' ka ommat-ommat Islam sè memang dhâddhi tokang adzan è bâktona arè Jum'at, ca'na sè malaikat, apa ghânjhârânna? Wa yaqulu Israfilu alaihi salatu wassalam, "Ma hasala li minas sawabi li ajlil khutbati wa haibati li jami'il khutabai fi wajhil ard." Apa ghânjhârân sè memang èbâghi dâ' ka orèng-orèng sè maca khotbah neng è arè Jum'at jârèya? Wa yaqulu Mikail alaihi salatu wassalam, "Ma hasala li minas sawabi li ajlil imamati wa haibati li jami'i man ya'ummu yaumal jum'ati fi wajhil ard." Apa pahalana orèng sè memang dhâddhi imamma bân sè dhâddhi ma'mumma è bâkto arè Jum'at? Wa taqulul malaikatu kulluhum, angoca' pasèra malaèkat sadhâjâ, "Ma hasala lana minas sawab li ajli jama'ati wa haibatihi li jami'i man shallal jum'ati khalfal imam." Fayaqulullahu ta'ala, "Ya malaikati, hal tanzuruna indi sakhawati wa izzati wa jalali qad ghafartul yauma liman shalla min ibadi sholatal Jum'at." Bârâmma ca'èpon dhâbuna, Bu, jârèya engko' memang dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Eh, malaèkat, ongghu nampa' dâri kakaramadhânna sèngko', dâri kaagunganna sèngko', engko' maka nyapora dâ' ka orèng sè dhâddhi tokang adzan, sè dhâddhi tokang khatib, sè dhâddhi tokang ma'mum, sè dhâddhi tokang bilal, maka engko' jârèya nyapora dâ' ka dhusa-dhusana orèng jârèya kabbhi." Dâri ka'dinto para salèra, manabi enga' dâ' ka dhâbu ka'dinto, kita ka'dinto memang ada kesemangatan dâlem bâdâna melaksanakan Jum'at, bhâghus dâri para imam, para muadzin, para bilal, saèngghâna abâ' ka'dinto peduli kaangghuy napa memakmurkan masjid. Para salèra sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, è dâlem dhâbu sè laèn ka'dinto èdhâbuwaghi jhughân terkait kalabân kaotamaan sè memang rabu dâ' ka masjid. Wa qala alaihi salatu wassalam, adhâbu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man raha ilal jum'ati fi sa'atil ula, fa ka'annama qurba badanatin, wa man raha fi sa'atis saniyah, fa ka'annama qurba baqaratin, wa man raha fi sa'atis salisati, fa ka'annama qurba kabsan, wa man raha fi sa'atir rabi'ati, fa ka'annama ahda dajajah, wa man raha fi sa'atil khamisah, fa ka'annama ahda baida'a." Fa idza kharajal imam ilal mimbar, tuwiyat susuhufu wa rufi'atul aqlam wa jumi'atil malaikatu indal mimbar yastami'unal khutbah. Terkait kalabân kadhâtengnganna bhâdhân kaulâ sè memang, napa, entara dâ' ka Jumat ka'dinto, bagi orèng sè dâteng è bâkto pertama ka'dinto, maka ghânjhârânna padâna orèng akurban onta. Jhughân sè kaduwâ kalèna, pasèra orèng sè kongang neng è dâlem jam kaduwâ dâri arè Jumat ka'dinto, padâna orèng akurban sapè. Jhughân sè nomer tello', orèng sè dâteng sè ketika ka'dinto padâna orèng sè akurban embi'. Wa man raha fis sa'atir rabi'ah, pasèra orèng sè ngongangaghi abâ'na dâteng dâ' ka masjid dalam waktu yang keempat, maka padâna orèng akurban ajâm. Wa man raha fis sa'atis khamis, pasèra orèng sè makowanga abâ'na ka'dinto dâteng dâ' ka masjid teppa' è jam, teppa' neng è ghâlima ka'dinto, maka padâna orèng sè akurban otabâ anu, tellor. Fa idza kharajal imam ilal mimbar, maka tatkalana kalowar pasèra imam dâri mimbar, maka fa idza kharajal imam ilal mimbar, maka tatkalana kalowar otabâ maso' imam dâ' ka mimbar, tubiyatis suhufu, maka ètotop ponapa cateddhân, wa rufi'al aqlam, èangka' ponapa pulpen, wajtama'atil malaikatu, pas akompol para malaèkat indal mimbar, è dhi'ânna mimbar, yastami'unal khutbah, maka pas ngèrengngaghi dâ' ka mimbar. Paramèla dâri ka'dinto para salèra, kita ka'dinto manabi kajuma'adhân ngèrèng, jhâ' sampè' kita ka'dinto sap-sap sè memang burja neng è adâ' ka'dinto, jhâ' sampè' napa ghi kosong, entarè ka adâ'. Sè penting è budina imam ka'dinto, ka'dinto bâdâ sèttong sè onèng. Manabi ghi' è adâ' ka'dinto sabbhân ghi' kosong, terros ka adâ', terros ka adâ', sampè' terros ka budi. Lè, manabi enga' dâ' ka dhâbu ka'dinto, ka'dinto tatkalana abâ' ka'dinto kongang dâpa' ka masjid, mungkin è bâktona imam pon dâpa' ka mimbar otabâ ongghâ ka mimbaran ka'dinto ampon sobung catet pon, ta' ècatet pon. Kadhi ponapa orèng sè memang akhir dâri ka'dinto ta' kacapo' dâ' ka cateddhânna malaèkat, nah, ka'dinto memang èdhâbuwâghi sareng Allah, sareng napa? Sareng malaèkat, ngoca' saka'dinto, "Allahumma in kana ma akharahu faqran fa aghnahu, ya Allah, wa in kana mardan fasyfahu, wa in kana syughlan fafarraghu li ibadik, wa in kana lahwan fa amla qalbahu ila ta'atik." Enten ghi' èso'onaghi, sè penting abâ' ka'dinto ghi' aniyat asholatâ Jum'at. Èdu'aaghi bi' malaèkat. Dhu, Ghustè, moghâ-moghâ orèng sè akhir dâtengnga ka'dinto karana bâdâ kapentingan sè mendadak akasap sampè' terledur. Moghâ-moghâ èpacokobhâ, Ghustè, saèngghâna bisa dhâggi' ka'dinto ta' kalèndhi ka Jum'at. Wa in kana marda fasyfahu, lamon sakè', Ghustè, karana ta' entar ka Jum'adhân, moghâ-moghâ èpabârâsa. Sè penting niyat para salèra. Wa in kana syughlan fafarraghu li ibadik, mon bâdâ kasibu'an è compo'na, moghâ-moghâ èpa napa? Èpalastariya è dâlem kasibukanna kaangghuy ibadah dâ' ka ajunan. Wa in kana lahwan, mon fa amla qalbuhu ila ta'atik, lamon loppa ta' entara ka Jum'adhân, maka moghâ-moghâ atèna èpaènga'a kaangghuy ata'at dâ' ka ajunan. Wa kanat turuqu fil qurunil ula ba'dal fajri mamlu'un minan nas yamshuna bisyar wa yasda'una ila jami'i ka ayyamil 'id hatta inqata'a dzalik. Mungkin saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina dhâggi' ka'dinto ngèrèng kita, ca'na sè anona, tanya'aghi sè berkaitan kalabân masalah kajum'adhân, karana kaulâ ka'dinto belum siap kaangghuy napa ghi dhâddhi anu, dhâddhi narasumber, karana ka'dinto bânnya' dhâggi' ka'dinto sè bhâdhi menyelesaikan otabâ sè napa ghi mateppa'a dâ' ka bâdâna katerrangan-katerrangan ka'dinto. Dâri bhâdhân kaulâ, korang lebbina nyo'ona sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sakalangkong atas pamaosan kitab sè ampon èmaos sareng saudara Naki Sahnawi. Terkait kalabân bab motivasi kaulâ sareng para ajunan kadhi ponapa semangat dan spirit melaksanakan ibadah Jumat, bahkan sampai bisa mencapai dâ' ka fadilah-fadilah bân kautamaan-kautamaan neng è dâlem alaksana'aghi sholat Jumat. Dhâri ka'dinto para salèra, ontong kaulâ sareng para panjhennengngan ghi' bâdâ para qori, para panyaji kaangghuy maènga abâ', kaangghuy alaksana'aghi ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, langkong-langkong neng è akhir-akhir mangkèn, karena pon bânnya'na aktivitas bân peluang kerja yang semakin memberikan semangat ka bâ'-abâ'ân, sehingga bâ'-abâ'ân ka'dinto besar kemungkinan èokor ka abâ' ka'dinto lalai alaksana'aghi Jumat. Kadhâng alaksana'aghi Jumat dhilâ pon napa nyamana, bilal maos, kadhâng buru mangkat. Kadhâng dhilâ pon para imam anu, kadhâng nèka buru mangkat. Nèka para salèra, hal-hal sè kadhi ka'dinto, fa insyaallah karena kaulâ sareng para panjhennengngan pon onèng ka èlmona, ghi ngèrèng niat abâ' terro ngamallaghinaa jhughân. Moga-moga kita bersama sesuai kalabân sambutan-sambutan ranting. Kaulâ sasarengan nèka dhâri pengurus ranting bânnè orèng bhâghus, bânnè orèng pas soleh, bhunten, tapè ngamponga dâ' ka para panjhennengngan sè ampon sekken dâlem ajhâlannaghi syariat Islam, langkong-langkong sè èjhâlannaghi sareng syariatta Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân sè èjhârbâ'âghi sareng para ru-ghuru. Saka'dinto para salèra, sebagai kata pengantar penunjang dari persoalan. Maka memasuki acara saterrossèpon è ka'dinto acara tanya jawab sè bâdâ kaitanna kalabân hal sè èmaos, èngghi sholat Jumat, terkait kalabân hadirra, manabi sobung kènèngè waqi'ah-waqi'ah. Napa waqi'ah sè pon terjadi è masyarakat? Sè pon terjadi napa kèra-kèra sareng para panjhennengngan? Kadhi ajhâlannaghi puasa bân laèn-laènnèpon, ibadah antara keluarga kadhi ponapa carana. Misal la muncul dari para panjhennengngan, maka ranting sepenuhnya akan merespon pertanyaan panjhennengngan. Manabi ta' bisa ajâwâb, insyaallah ta' kèra èjâwâb kalabân kal-akalan. Akan dibawa ka ranah hukum tanabâ èbahas neng è Bahtsul Masail neng è tingkat atas, neng è MWC, tanabâ lagghuna malem nèka neng è Pancor nèka. Nèka torè ngèrèng dâ' ka para panjhennengngan, tanya jawab dibuka termin pertama, tiga penanya. Manabi bisa, sèttong orèng, sèttong pertanyaan. Ta' usa nomer tello' kora, mè' sè laèn bâdâ. Mon sobung ta' napa, pon adiwi'i tello' pertanyaan, èngghi kan? Èngghi. Ngèrèng ya, torè, sambi nikmati ghânèka, ta' usa tegang, pon. Sambi nikmati kopi sè bâdâ ini. Pertanyaan dibuka, pon, ya, torè. Oh, dâjâ, dâjâ. Èngghi, dâjâ. Masjid ada pula. Imam-imam ini, bârâ', Pak, ya. Lau dulu. Ini apa sih? No, no, sana. Iwa, iwa, iwa. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mangkana suka bertanya tentang masalah salat Jumat. Karena kadang kaulâ ampon kacapè' dhâbuna kanca Al-Fatah Nawi. Dhâddhi, pangaonèngan dhâri bhâdhân kaulâ dhâbuna almarhum lambâ' Guru Sugi, ghi' neng è madrasah sareng Guru Seli. Dhâddhi, salat Jumat ka'dinto pokol 10, dhâddhi mon pon dâpa' ka masjid, ngormat wudu otabâna tahiyatul masjid, langsung ka qobliyah, dhâddhi sampè' ka terakhir khutbah nèka. Sèra sè Dâpa' pertama èngghi lerres dhâbuna ghellâ', ghânjhârannèpon onta, nomer duwâ' èngghi sapè, nomer tello' èngghi ajâm. Karang embi' ngghi. Dhâddhi, napa nyamana? Dhâddhi, mon pon Kè Khotib nèka ongghâ, ca'èpon ghuru lambâ' karoten kaulâ, masènga'-sènga' ghânèka. Dhâddhi, mon pon Kè Khotib ongghâ nèka bilâ pon lastarè adzan nèka, kaulâ bân panjhennengngan bhuru dâpa'. Nèka ca'èpon ghuru malaèkat, ghellâ' pon èdhâbuwâghi malaèkat pon akompol. Sè è budi ghânèka nèka pon ta' maso' nèka ta' mèlo cateddhân, dhâddhi jhâ' sènga'a motor ca'èpon. Jhâ' sènga'a motor mangkadhâ ngater umra'an otabâna hajjiyân. Nèka berka' motor mangkat, berka' nèka tong-ontongan, dhâddhi ta' kacapo' ca'èpon. Nèka dhâbuna. Saka'dinto dhâri bhâdhân kaulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakalangkong langsung bisaos mengenai sholat Jumat. Sè pertama èngghi ka'dinto, ketika hadir, datang di hari Jumat pas adzan yang kedua, napa mendengarkan adzan sampai selesai dan juga berdoa, napa langsung melakukan sholat tahiyatul masjid. Itu yang pertama. Sè kedua, èngghi ka'dinto, apa yang dilakukan makmum jika imam sudah menyelesaikan bacaannya dan melanjutkan ke gerakan berikutnya, sedangkan makmum masih belum menyelesaikan bacaan? Saka'dinto, dua pertanyaan. Sakalangkong, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Èngghi, mator sakalangkong, pertanyaan dhâri salèrana Kè Munir terkait kautamaan nih. Keutamaan, keutamaan. Kemudian sè dhâri Bapak Iwan, ka'dinto ketika hadir adzan kedua pon, berarti adzannya Bilal berarti. Sudah adzan di Bilal. Masa, apakah masih berlaku sholat tahiyatul masjid atau bagaimana? Pertanyaan kapèng tello' nèka ka'dinto, napa yang bisa dilakukan ketika makmum, wa imam ta' kacapo' mungkin ngghi, ka imam, ka bacaan imam. Misalnya pon rat-soraten atau nambah seperti napa, bahkan sampai muncul rakaat kedua mungkin kanto. Nanti bisa dikembangkan lagi. Ya, torè. Dâ' ka penanya, bânnè ghuna kaulâ motosa dâ' ghi. Dhâddhi, mungkin narasumber sè laèn ka'dinto bisa kaangghuy manambah. Ruwiya an Abi Qatadah radhiyallahu an, diceritakan dari sahabat Abi Qatadah, "Idza dakhala ahadukumul masjid fala tajlis hatta yusalli rak'atain." Apabila kamu masuk ke masjid, maka jangan duduk hatta yusalli rak'atain, sampai melaksanakan sholat tahiyatul masjid. Fa idza sha'idal khatibu 'alal mimbar. Mon pon imam nèka maca khotbah neng è adâ' nèka langsung toju' sampèyan. Karana kassa' fardu pon. Ètèmbhâng sampèyan nèka asholat sunnat dua raka'at ghâruwa, sampèyan abhâghusân ngèdingngaghi khotbah neng è adâ'. Èngghi. Abhâghusân. Paramèla dâri ka'dinto para salèra, para imam nèka otabâ para orèng onèng-onèng nèka jhâ' sampè' manyontoè dâ' ka makmum. Kadhâng imam nèka sè la pon kancana maca khatib neng è adâ' imam Kancana imam nèka kadhâng asolat, ya, dhâddhi makmum. Bu, tatsalo moro asalat, berarti ollè. Dhâddhi mon pon dhâddhi imam, tao ka cara ghânèka, toju' pon, Kè. Ta' osa dhâddhi imam, ta' toro' mon ommaddhâ. Jana-jana. Napa? Ompama, Kè. Enten, tapè ta' kèra, kan, ngghi. Ghânèka, dhâddhi ètèmbhâng sampèyan asolat, napa? Tahiyat. Tahiyat, anuan sampèyan, anuwa mèrengngagiyâ khotbah. Dâ' ghellâ' karo hadis dâri, napa? Abi Qatadah ghâruwa, ghâruwa ta' nampè' ampèyan Jum'at, "Fa idza dakhala ahadukum masjid, fala tajlis." Ampèyan mon maso'a ka masjid bâjâ'ân napa bhâi, ghâruwa solat tahiyatul masjid, li syukril wudu. Mon li syukril wudu nèka bisa dikerjakan di rumah. Bisa. Mon tahiyatul masjid nèka dhilâ pon maso'. Dhâggi' qobliyatal Jum'at pon. Ta' osa anu pon. Sampè' dhâggi', sampè' ngèdingngaghi khotbahanan. Terros? Adzan kedua. Hah? Jum'atan hadir adzan kedua sudah. Iya. Nabilan, Nabilan. Ya, seperti mungkin ya. Maksudnya sè kaulâ, ketika adzan sè kedua, kaulâ buru dâpa'. Nah, napa kaulâ mau mendengarkan adzan sampai selesai sareng du'ana, napa langsung kaulâ mellè, napa kaulâ langsung salat tahiyatul masjid untuk mengikuti khotbah? Oh, maksudnya ajâwâb adzan, ghi. Èngghi. Kaulâ rèpot nè para salèra. Jhâ' sakènga manabi anu, ghi, jhâ' ghuru pon panggilan adzan, bâdâ nèka. Bâdâ orèng ngajhi tamadân nèka è masjid nèka adzan tandhâ ambu. Tandhâ ambu, Pak Gun, kèra ma' ta' ngartè kaulâ. Bahkan kaulâ tapangghi neng è Ra'as nèka kaulâ alalakon. Nèka towa pon malaè ka kaulâ. Kaulâ pon ghâllu andi' titel ustad ghi ghâllu nah. Pas ustad bisa èparèngaghi orèng towa, "Cong, cong, ambu adzan, paènga' ka Pangèran." Adzan, adzan, kaulâ ghi' marè. Anu polè. Lè cara nèka. Èngghi ghânèka tergantung empèyan. Napa atahiyata masjid, èjâwâb adzan sambi neng è atèna bisa, ta' napa ten. Napa ten? Ghânèka padâ sunnat ghi? Mungkin padâ sunnat. Èngghi secara anu, dhâbu otabâ dikeluarkan. Mon ajâwâb kan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Mon èjâwâb è lem atè, kadhi ponapa dhâggi' bâdâ sè, nah. Terros terkait kalabân Nomor tello', apa yang akan dilakukan? Masuk masbuk ya? Belum puas. Enten, maksudnya imam lastarè menyelesaikan bacaanna sareng mau gerakannya. Napa kaulâ nèka ghi' ta' lastarè maca Fatihana? Napa èpegghâ' è tengnga jhâlân napa noro'a imam gini? Èngghi. Ta' mèlo ka Fatihah, ta' kacabuk ka Fatihah. Oh, èngghi, èngghi, èngghi. Enten ghânèka ca'na sè anu naghi, empèyan mon pon ta' mèlo ka rukun, tang ghi, ta' rukun, dântos ghâllu, dântos ghâllu, kan aruku'a kan ghi, ruku' pon, ta' mèlo pon terros, karna sujud pas ghânèka, èngghi, dântos ghâllu, patontok anuna, sujud anuna, Ca'na sè anuna mentala dâri sujud, ampèyan pas usolli fardhu dhuhri, usolli fardhu jum'ati rak'ataini adaan makmuman lillahi ta'ala, ngghi. Ampèyan marè ghânèka ongghâ polè, abhâjâng dhuhur pa' raka'at. Mon pon ta' kacapo'. Ngghi? Mon pon ta' kacapo'. Ngghi kan? Dâgghi', dâgghi', dâgghi'. Mungkin cara ghânèka. Dhâddhi, mon pon ta' kacapo' dâri rukun sadhâjâ, pas è bâktona, napa? Mental jâgâ dâri sojud, ngghi? Sampèyan langsung atakbir, usolli fardal jum'ah, terros sampèyan toju', toju', noro' bilâ imam kassa' assalamualaikum, sampèyan jâgâ kanan. Dhâddhi, abhâjâng dhuhur pa' raka'at pas. Ngghi, nerrossaghi anu pon, nerrossaghi napa tello raka'at lagi cara nèka. Cara ghânèka. Ini bâdâ nyelesaikan. Iyâ. Bâdâ panaros dâggi'. Kaulâ kan ngoca'. Ghellâ' ta' siap kaulâ. Ketengngen nèka kacamata potong. Parèng. Parèng nyamè. Terros Kè Munir. Sobung, Kè. Allah. Sing anu, ta' mèlo ghânjhârân. Iyâ kan, berarti Lah nèka kan ghellâ' èdu'aaghi mon malaèkat bagi orèng sè memang dâpa' terakhir. Sè dâpa' terakhir ka'dinto, bâdâ sèttong makmum ka'dinto, bâdâ makmum sè memang akhir dari waktu, ngghi. Innal malaikata yang yatafaqqaduna al-abda idza ta'akhkhara an waqtihi yaumal jum'ati wa yaquluna. Mon bâdâ sèttong jamaah otabâ kabulâ sè memang akhir dari sholat Jumat nèka, dari bâkto Jumat nèka èdu'aaghi pagghun malaèkat. Allahumma in kana ma akhiruhu faqran fa aghnihu. Ya Allah, mon lakar orèng ghânèka akhèrra dâri Jumat karana bâdâ kesibukan sè memang otabâ dâri keperluan sè memang anapa ghi, èngghi sulit, ca'na sang. Otabâ bâdâ tegghâl, bâdâ è kamma, tapè niyat sampèyan. Moghâ-moghâ ajunan ka'dinto ma'anowa dâ' ka orèng ka'dinto. Maghâmpanga ca'na sè anona. Ngalèng. Wa in kana mardha fasyfihi. Mon lakar orèng ghânèka sakè', moghâ-moghâ èpabârâsa. Terros dâ' budi kasakan lastarè ghellâ'. Enten, selagi abâ' nèka ghi' andi' niyadan. Mon pas sampèyan alècèk, kasakan maso' dhâbuna, "Man taraka salasa jum'atin bi ghairi udhrin, kutiba minal munafiqin." Mon sampè' tello kalè sampèyan ta' entar, asomajâ, Jumat rèya, Jumat rèya sibuk, Jumat rèya sibuk, anang ghâlâ, napa? Munafik ghânèka. Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Naudzubillah, naudzubillah. Oke, nèka sè jawaban dâri Kè Sahnawi. Nyo'ona sampornaaghi dâri para mujawib, Ustaz Anwari, Abdullah, kaangghuy napa nyamana ghi. Ca'na sanona saklek. Ya torè, to? Oke, Abdullah, ya Abdullah, ya torè. Sholat, ya. Non. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung bisaos. Saporana kaulâ coma kaangghuy nambâi napa sè ampon èjellassaghi sareng Al Ustadz Sahnawi. Terkait pertanyaan sè pertama tentang masalah tahiyatul masjid. Sholat tahiyatul masjid nèka hokomma sunnah, sunnah èkaandi' orèng sè maso' dâ' ka masjid. Dhâddhi manabi maso' ka masjid karo sè alongghu. Dhâddhi manabi alongghu gugur pon. Maso' ka masjid èsunnattaghi, sangat dianjurkan untuk melaksanakan sholat tahiyatul masjid. "Idza dakhala ahadukumul masjid." Nah, hendaklah melaksanakan dua rakaat sholat tahiyatul masjid dalam rangka kaangghuy menghormat masjid. Kalau memang situasi dan kondisi ka'dinto memungkinkan. Misalkan, ketika kita berangkat ke masjid ta' lambat, ghi jelas ghânèka ampon. Manabi misalkan sedangkan imam panèka naè' ka mimbar otabâna ampon maca khotbah, maka ka'dinto èbâca'a, "Wa man dakhala wal imamu, wa man dakhalal masjid wal imamu yakhtubu, shalla rak'ataini khafifataini tsumma yajlisu." Dhâddhi bâdâ dua kemungkinan. Bisa alaksana'aghi tahiyatul masjid è nalèkana imam ka'dissa ampon bâdâ neng è mimbar, naè' ka mimbar, è nalèkana imam panèka ampon khotbah, kalabân catatan èngghi ka'dinto kalabân alaksana'aghi sholat tahiyatul masjid secara ringan. Ghi dâlem artian rat-soratanna sè pendek, pabâb ghâncang, tapè kalabân tuma'ninah nèka. Sebab anapa? Karena jhughân khotbah ka'dissa' kan termasuk salah sèttong rukunnya Jumat jhughân, rangkaian sholat Jumat. Dhâddhi ka'dissa' kèngèng. Kalau misalkan ta' sempat kaangghuy asholat tahiyatul masjid, solusina kadhi ponapa? Ghi cokop alongghu kalabân maos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sebanyak tello kalè otabâna pèttong kalè. Ka'dissa' samè jhughân ghânjhârânna. Manabi situasi kondisi pon ta' memungkinkan. Misalkan akadhi ghellâ' pon, kaulâ kanto lambat. Abhâjângnga tahiyatul masjid ta' mungkin. Ghâllu nah, langsung entar ka pangajiân. Ghi cokop kalabân maos subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar tello kalè otabâna pèttong kalè. Ka'dinto solusi sè laèn. Ka'dissa' samè jhughân. Ghi ghânjhârânna akadhiyâ sholat tahiyatul masjid. Dhâddhi ampon jelas, ghi? Pertanyaan sè pertama. Pertanyaan sè nomor 2, ghellâ' pertanyaan sè pertama dari Bapak Irwan. Menjawab adzan nèka kan wajib. Sedangkan sholat tahiyatul masjid èngghi panèka sunnah. Maka yang harus didahulukan ghi panèka ghi kodhu menunggu sampai palestarè adzan. Menjawab adzan wajib. Sehingga dalam sebuah kaidah, "Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib." Kalau misalkan è dâlem alaksana'aghi sholat tahiyatul masjid panèka sunnah, ghi ta' bisa kaangghuy menggugurkan hal sè wajib. Tantona kodhu menunggu, kita kodhu ajâwâb adzan. Samponna adzan ampon lestarè kita ajâwâb, baru kita kaangghuy alaksana'aghi sholat tahiyatul masjid. Nah, dhâddhi kaangghuy lebih jelasnya lagi jhughân dari Ki Abdullah. Terkait pertanyaan sè terakhir, karena ka'dinto pertanyaannya perlu diperjelas, ghi maksodda ka'dissa' antara imam sareng makmum dalam hal keterlambatan bacaan, napa keterlambatan dalam hal rukun fi'li otabâna rukun qauli. Nèka parlo diperjelas ghâllu. Polana napa ghânèka makmum masbuk otabâna makmum muwafiq. Dhâddhi, untuk lebih jelasnya ghânèka diperjelas ghâllu pertanyaannya, saèngghâna ghi bisa kaangghuy jawab. Mator sakalangkong. Maksudnya sih pertanyaan sè pertama nèka, misalnya kalau setelah adzan kedua kan langsung khotbah kan ya. Adzan kedua kaulâ dâteng ka masjid. Napa kaulâ mau mendengarkan, ajâwâb adzan. Ajâwâb adzan dulu sampai selesai, sampai doa. Napa kaulâ langsung melaksanakan tahiyatul masjid? Karena setelah adzan nèka khotbah. Sementara khotbah harus wajib kaulâ kan mendengarkan. Nah, gini ya kan? Èngghi, jawabanna èngghi panèka kodhu ajâwâb, wajib ajâwâb adzan. Dhâddhi, dhân tes lu palestarè ajâwâb adzan, adzanna palestarè ajâwâb, sampon ajâwâb, terros alaksana'aghi tahiyatul masjid secara ringan, khafifataini, karena kondisina ka'dissa' imam khotib pon para' ongghâ, karo sampon adzan. Ongghâ pon bâdâ è attas mimbar. Ghi parkara ta' laksana'aghi sholat tahiyatul masjid ghi cokop kalabân maos subhanallah walhamdulillah wala langsung alongghu. Jelas, ghi? Iyâ, kadhi ghânèka dhâddhi menunggu sampè' lestarè ajâwâb, sampon lestarè ajâwâb, bâdâ dua kemungkinan. Bisa laksana'aghi sholat tahiyatul masjid kalabân ringan, bisa ta' mabi jhughân langsung alongghu kalabân membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah ila akhirih. Kedua, kedua. Kedua, sè anu, sè Pertanyaan sè kedua, ketika imam lastarè melaksanakan pembacaan ghânèka, bacaan sholat-sholat, kemudian mau gerakan selanjutnya, kaulâ nèka ta' kaca, anu, Al-Fatihah kita lastarè maca Al-Fatihah. Napa kaulâ èpotella, napa langsung ngikuti? Balik pangkat. Ya, tore. Ya. Rakaat pertama, ya. Rakaat pertama. Iya, rakaat. Cuma ta' kaca. Rakaat pertama. Ya, bacaan anu, ka rukun ada. Jadi ya, jadi kayak, ya dulu lah, Mak. Ke dia, masuk masbuk, ke dia, Kak. Ya, dulu, Pak. Ke dia, Mbak. Ke dia, Mbak, dulu. Ke dia, Kak, dulu. Ya, Kak, dulu. Ya, dulu lah. Ya, Abdullah. Ya, Abdullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di nèka sadhâjâ kaulâ, manabi kalerressan, aduh. Enten. Anu, na, meltas. Meltas. Karet. Manabi orèng nèka dâpa' ka masjid, ghi' mè' terrosa pamangghidan kaulâ, nèka mon ghi' kalerressan adzan, nèngè napa, nèngè anu, adzan sè kapèng duwâ', ora? Bilal. Ghi, nèngè Bilal. Nèka manabi asholat tahiyatul masjid, nèka asaèyan ajâwâb. Polana sanèka, saamponna dâpa' dâ' ka asyhadu an la ilaha illallah, nèka pas ghi' ajâwâb asyhadu an la ilaha illallah, pas èlangsungngaghi sareng lastarèna ghânèka, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, raditu billahi rabba, wa bi Muhammadin rasula. Bisa. Pas, wa bil islami dina. Kassa' ghufira lahu dzambuhu, dusana èsapora sareng Allah. Dhâddhi manabi langsung kassa' pas asholat tahiyatul masjid, langkong saè kassa' ajâwâb. Èngghi ajâwâb adzan ghâllu. Palastarè sè adzan, èngghi sampon ka ghânèka pas ajâwâb kadhi ghânèka. Dhâddhi, manabi ajâwâb kadhi ghânèka ca'èpon katantowan hokom aghâma, nèka dusana èsapora sareng Allah. Malar mandhâr kaulâ bân sampèyan èsapora sareng Allah. Amin, ya rabbal alamin. Sakadinto dhâri kaulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawaban, Kak, sè nomor tello'. Eh? Hah? Bagi dulu, lagi dulu lah. Sè maksudnya sè anu, sè ghellâ', sè abhâjâng, sanaosa pon dâpa' nè pertama kali, napa potelan abhunten aghârowa. Èngghi saèstona kassa' kan kodhu noro' anu, noro' napa? Noro' imam. Ghi polana kadhâng, nah, napa nyamana nèng è budi, èngghi mon Jum'atan biyasana pon napa ghuru nyamana. Pon terlalu lèrè, pon. Ghi, èngghi, araksa, pon. Ghi, mon pas bismillahirrahmanirrahim. Dhâddhi, bânnè, Jum'atan. Jum'atan. Dhâddhi kassa' kodhu noro' imam. Èngghi kadhi ghânèka. Mbah, pala anu aghina kassa' palèng bhuntenna kadhâng kala kassa' maca sabbihisma alladzi khalaqa fasawwa. Mala sampè' dâpa' ghân kassa' kadhâng. Èngghi, pon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulâ moderator, kaulâ pengatur waktu. Èngghi, enten mon bâca nyolto' ini, Kak. Ini anu nyamana. Cuma nèka untuk menjadi rujukan dan pas, maka napa nyamana iki kodhu bâdâ landasan. Kadhi sè nomor tello' nèka ghi ngambang untuk menerima jadi jawaban. Manabi nomor sè masalah jawaban pon mastè. Kodhu mon asholat tahiyat, napa gerakan sholat nèka sè padâ mang. Wa imma nyurat maca surat Fatihah, rat surat ta' osa maca. Kan sunat wajib bâbâr surat Fatihah. Cokop pon ghânèka. Tanabâ maca subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Ber tello kalè, aèmpor pon. Ghânèka pon pilihanna. Ini kan, mangkèn sè kita sèpa' ka pamangghi sè nomer tello' dâri Pak Iwan. Nyo'ona sambungan kayak dulu. He, kurang toju', kurang toju', Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tingkat pamator, èstèpon jawaban ghellâ' ampon lerres, ampon. Sè terro èjâb nèka. Orèng asholat panèka angghep sè dhâddhi makmum, sè ka'dinto ada kalanya lambat carana ca'-bâca'an, èngghi bâdâ sè ceppet. Mon sè lambat nèka carana, nèka molaè dâri imam kassa' pon memulai Fatihah, karena Fatihah panèka rukun, wajib kan ya. Tak boleh ditinggalkan. Karena abâ' lambat, maka imam maca Fatihah, kaulâ sebagai makmum sè lambat macana, maca jhughân Fatihah. Fatihah. Mastè kacapo' kan ya, pon. Orèng imam kan ghi', imam marè maca Fatihah, rat-soradhân kan. Insyaallah sampè' capo' kan. Misalla pon abâ' berusaha nga' ghânèka, pas pagghun ta' kacapo', jangan dipaksa. Langsung noro' bhunta imam. Imam aruku', aruku'. Lè kakoranganna ghuru abâ' sè pon ngastètè, nèka ètangghung imam. Mangkana imam kodhu nyarè sè lebbi yân dâri makmum. Qiraatta, qiraatta. Kodhu nyarè sè lebbiyan dâri makmum. Dhâddhi carana nga' ghânèka. Harus langsung memulai Fatihah. Mon parlo ta' osa Allahu Akbar kabira. Dhâddhi makmum lambat. Langsung Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Sampè' kènè lastarè. Insyaallah jhâpo' kènè. Jhâpo'. Ghânèka salah satu teknis bagi orèng sè lambat ca'-bâcaan. Ampon, ènggi? Nanya, nanya. Sakonè' kaulâ nambâ'âghi. Mungkin ghâllu. Jhâ' dhuli ghâllu. Èghighiri moderator dhâggi' angkana. Dhuli ghâllu. Oke, kemudian teknis bagi tahiyatul masjid, sè pon khatib nèka bâdâ neng è mimbar. Teknissa orèng asalat tahiyatul masjid sè. Nah, torè pamarè ghâllu. Ènggi. Ènggi, carètana tahiyatul masjid ghâllu. Ghellâ' sè dâpa' pa'-reppa'na adzan. Ghi ghâruwa kodhu anu, kodhu ajâwâb adzan. Adzan nèka penting pajhât pon. Ghâruwa lalakonna Pangèran pon sè adzan ghâruwa. Saking menugaskan kaulâ bân panjhennengngan ya sè bâdâ neng è dhunnya panèka. Orèng adzan nèka, anapa ma' èpakon hormat? Allah Ta'ala ka'dinto menghormat dâ' ka orèng sè adzan. Orèng sè adzan ka'dinto èastanè bi' Allah Ta'ala. Jhâ' sakènga, jhâ' sakènga. Nèka sèra nèka ètegghu' bi' Allah Ta'ala. Èastanè. Mulai dâri mangkat adzan sampè' marè, nèka ka'dinto èastanè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana jangan disembarangkan orèng adzan. Harus èjâwâb. Harus èjâwâb. Andi' lako napa bhâi sabâ' lu. Misalnya bâdâ è tengnga tegghâl, misalnya pa'-reppa'na nangghâl, paambu sapèna ghâllu. Meddhek nèka, ngèdingngaghi orèng adzan, ènggi ajâwâb. Sè la abâ' pon ta' saladdhâ ka masjid, ya, misalnya. Misalnya. Ambu. Dzikir napa bhâi, kodhu ambu nè. Parkara pon lastarè adzan, buru kan ya. Para masyayikh nèka pon nyontowaghi, ketika rapat nèka berkecamuk misalnya pon. Pas bâdâ orèng adzan, mandek. Sèkor ghâllu, ajâwâb orèng adzan. Bilâ marè adzan, terrossaghi rapaddhâ nèka. Para masyayikh nèka sering nyontowaghi nèka. Sè parlo ètoro' kaulâ panjhennengngan. Lè lastarè adzan misalnya pon, ghi' maksa terro asaladdhâ ta' poko', mon ta' salat tahiyatul masjid, salat. Tapè ca'èpon si Ustadz Anwari, khafifataini, sè ringan-ringan. Bârâmma sè èkoca' ringan? Sè èkoca' ringan, asalat du raka'at, nèka èkala' jib-wajibbhâ. Allahu Akbar, ta' osa Allahu Akbar kabira. Langsung Bismillahirrahmanirrahim. Sampè' waladdallin. Allahu Akbar, aruku'. Ènggi kala' jib-wajib. Ghânèka khafifataini. Mangkana mon kaulâ dhibi' nèka neng è compo', mon pon khatib nèka bâdâ neng è mimbar, pas kaulâ moli. Nèka ta' abhâjâng kaulâ. Tako' ètorè makmum ghâruwa pas ta' onèng carana. Dhâddhi langsung, "Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, wa la haula wa la quwwata illa billahil azim." Ya, tello kalè, pèttong kalè misalnya pon. Pas alongghu pon. Ghânèka ca'èpon sè Ustadz Anwari sebagai naib ampon, sebagai ghântè pon. Ghântè. Ollè pahalana tahiyatal masjid, menghormat masjid, karana masjid ka'dinto Baitullah. Baitullah, ai Baitu Rahmatillah. Atau Baitullah panèka èkoca' roma milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana kassa' nèka wakaf. Bilâ pon wakaf, nèka milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang harus dihormat, harus dijaga, harus dirapikan. Nèka, Baitullah. Baitullah, rumah Allah. Artèna rumah milik Allah. Milik Allah. Ta' kennèng ganggu sèra. Mangkana, mon napa kassa', mon awakaf masjid nèka sampè' ka tanana, maka tanana ghânèka pèttong lapès ka bâbâ, kor pagghun anyama masjid. Tidak boleh disembarangkan. Èngghi mon pèra' awakèp bangunanna, kemudian bangunan ghânèka pas hangus misallèpon, maka tanah milik yang berhak pagghun. Mon tanah panèka ta' diwakafkan. Cuma diwakafkan untuk penempatan misallèpon. Ini ya cari tanah masjid. Insyaallah, gimana bi kita puas, èngghi ca-kanca sè laèn. Anèka pon, dulu. Ghânèka mungkin sanèka, Ustaz. Qiraatul imam, qiraatul makmum. Dhâddhi pembacana imam ghâruwa tamaso', qiraatul makmum, qiraatul imam, yâ? Yâ. Dhâddhi, napa sè memang empèyan terlambat neng è bab Fatihah ompamana, ghi? Empèyan jhâ' terrossaghi Fatihah ghânèka terros noro' imam. Ghânèka ètangghung pon. Ompamana empèyan ta' kacapo' noro', ompamana ta' sampè' waladdallin, wa aqalluha bismillahirrahmanirrahim. Wa aksaruha waladdallin, cara nèka. Mon sampèyan pon memang makmum kassa', memang makmum kassa' ta' patè anu pembacaanna, artèna ta' patè pasè, èngghi enten essa pagghun. Dhâddhi, bâca'anna empèyan Fatihah sè ta' èterrossaghi ghâruwa ètangghung pon mon imam. Lho, ghânèka fadilana berjamaah para salèra. Kaulâ pernah bâri'ânna nèka masalah bab ghânèka. Pernah. Ghânèka mon berjamaah nèka 27 ghânjhârân, èngghi. 27. Èbârât sampèyan nèka andi' paos saronjhong, ètatebbhâs sè kènè' maso' ka arghâ sè rajâ, mon èjhuwâl bâng-sèbâng sè kènè' karo arghâna kènè'. Mon pas samangkèn èsabâ' ka ronjhong kabbhi, padâ kabbhi. Èngghi, èngghi. Ghânèka qiraatul makmum, qiraatul imam. Yâ nèka. Qiraatul imam, qiraatul makmum. Carana dhâddhi tangghung enten terros. Ta' osa empèyan motos. Èngghi. Èngghi. Ini kan padâna sè kèdulla jawabanna. Sakèng èoleng-oleng, èoleng-èoleng. Sè laèn ta' tanya nèka dhâggi'. Èngghi. Bâ'na, no? Ret-ret èpajhâu. Apèkkèr polè. Ini ka hikmat mon bâdâ kè sanawina. Èngghi, jhâ' pon lawa' mana. Èngghi, termin pertama, penanya pon puas, Saudara Iwan juga ampon memahami. Mangkèn dibuka termin kedua. Bâtessa pokol 10 polana. Tako' busen sampèyan. Oke. Non, ghi ya torè. Mik gawa. Sanu dâ' pelayanna. Entar ya kala. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Langsung bisaos pertanyaan dâri bhâdhân kaulâ terkait masalah ajawaban adzan. Ca'èpon sè ghellâ' ajawab adzan ka'dinto hukumma wajib. Manabi ta' ajawab, sè jelas dusa èngghi. Terros pertanyaan dâri bhâdhân kaulâ, manabi ajawab adzan ka'dinto wajib, terros ta' ajawab dusa, saèngghâna bhâdhân kaulâ molaè bilân ghâruwa la'-la'an ajawab adzan, ponapa ka'dissa' tebbhusânna otabâ ghântèna, angghep kadâ'na majârra adzan ka'dissa', asabâb adzan ka'dinto hukumma jawabânna jâ wajib. Ka'dinto nyo'on penjelasan ponapa bâdâ ghântèna kaangghuy jawaban adzan ka'dinto. Saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Oke, sakalangkong pertanyaan pertama, kedua, dan ketiga. Oh, enggak. Iya, Jong. Mana? Jong, Jong, Jong. Kok jaga to'ot sakit. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung bisaos masalah sholat Jumat. Sè ètanya'aghi dhân kaulâ, anapa Malaèkat Jibril ka'dinto ma' pas marènta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi kaangghuy asholat Jumat matè sabâ' kalaènna arè? Laèn arè Jum'at, maksoddhâ kaulâ. Ma' ta' èsabâ' ka arè Ahad, arè Sennèn, arè Rebbhu. Ghânèka. Soalla lambâ' nèka bâdâ. Bâdâ sèttong kaum nèka bilâ bâktona arè Jum'at nèka ghârâ-ghârâ jhuko' bânnya' nèka mènta, soalla mènta èpalaèn arè, èsoro pinda ka arè Satto, Rebbhu, nga' nèka, ghuru. Napa tojjhuwânna ghânèka? Nèka dhiyâ. Sè nomer duwâ', masalah sholat tahiyatal masjid. Kaulâ dâpa' ka masjid, abhâjâng tahiyatal masjid, è bâktona tahiyatal masjid nèka adzan kedua, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ca'èpon ajâwâb adzan wajib, sedangkan kaulâ teppa' abhâjâng tahiyatal masjid. Kadhi napa ghânèka? Èngghi, pa'-reppa'na abhâjâng tahiyatal masjid. Ca'èpon ghellâ' ajâwâb adzan wajib, sedangkan tahiyatal masjid nèka sunnah. Nèka, kalangkong. Mator sakalangkong, pertanyaan nèka jelli ongghu. Èsellè' korang. Èsellè' cella-cella. Maso' jelli nè. Ki jhâ' santrè nga' ghânèka, mon. Mator sakalangkong, pertanyaan sè pertama, jawaban adzan. Adzan wajib. Kaulâ ajâwâb molaè lambâ' la'-ella', kadhâng dhilâ bân adzan mon ta' patè ngèdingngaghi. Napa karena dhusa ghânèka kadhi napa? Napa nyamana ghi? Panebbhussa. Nah, dhâri sanjhâta. Ini ka masalah. Kemudian nomor dua, napa parlona Pangèran tadâ' malaèkat ma' nyabâ' Jum'at dhâddhi arè Jum'at? Ma' ta' èyalè ka adzan, ma' ta' nèka. Sè nomer tello', ngghi ka'dinto, jawab adzan nèka wajib. Sedangkan kaulâ pa'-reppa'na tahiyatul masjid, adzan dikumandangkan. Tapè nèka, asholat tahiyatul masjid kaadâ', kemudian buru adzan. Ngghi, nèka èyatorè dâ' ka Kiai Abdullah, Ustaz Sahnawi, Ustaz Anwari. Ayo, anu, Desari kan. Ki, mator kaso'on sakalangkong. Pertanyaan sè pertama tentang masalah menjawab adzan. Manabi bener-bener ta' onèng, misalkan ta' onèng bahwa menjawab adzan panèka hokomma wajib, sehingga dhâbuna Kanjeng Nabi, "Rufi'al qalam an salasin," diangkat pen dhâri tello'. Dalam artian, penna malaèkat panèka ta' bhâkal mencatet dâ' ka sè macem tello' golongan. Dhâddhi, manabi bener-bener ta' onèng ongghu, pertama, anil majhul hatta ya'lama. Orèng sè bener-bener ta' onèng ongghu ajâwâb adzan panèka wajib, saèngghâna onèng. Dhâddhi, manabi Pa' Sunjoto panèka bener-bener ta' onèng ajâwâb adzan panèka hokomma wajib, berarti Pa' Sunjoto nèka ta' dhusa. Bener-bener ta' onèng ongghu. Dhâddhi, kadhi ponapa carana kaangghuy mengqadha, kaangghuy napa istilahnya, menyesal kasta atas polana ta' ajâwâb adzan karena ajâwâb adzan panèka wajib. Ghi sè nyamana pon ta' onèng. Ghi parkara panjhennengngan maos istighfar sebanyak-banyaknya ghi sobung rogina jhughân. Jhughân bisa bhâkal menghapus dâ' ka dhusa-dhusa sè laèn. Dhâddhi, abâli ka pertanyaannya, manabi bener-bener ta' onèng, berarti enten ta' dhusa. Sè pertama, kan bâdâ tello' golongan. Sè nomer duwâ', orèng ghilâ. Anil majnun, saèngghâna sampè' bârâs. Dhâddhi, tidak ada hukum èkaandi' orèng ghilâ. Dalam artian bahwa orèng sè èlang akalla ghilâ, pas misalkan ngamuk otabâna semacamnya, co'-ngèco', sè bener-bener ghilâ ongghu, bânnè la maghilâ, ghi. Makana orèng ghilâ nèka kan ta' wajib asholat. Dhâddhi, mon bâdâ orèng mangarè nèka ta' asholat, berarti ghilâ. Ghilâ ongghu, bânnè la maghilâ. Mon pura-pura ghilâ, wajib asholat nèka. Bisa pahami, ghi? Pertanyaan sè pertama. Pertanyaan sè nomer duwâ', manabi ampon terlanjur asholat, kemudian pas bâdâ orèng adzan, sementara menjawab adzan panèka wajib, tantona kodhu diselesaikan ghâllu. Sholatta kodhu palestarè. Ghi ta' bisa di tengah-tengah sholat, "Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar," ajâwâb. Dhâddhi ka'dissa' palestarè ghâllu. Samponna lestarè, ghi ta' ponapa, pan. Lestarèna ghâllu, lestarèna pon lestarè asholat, kemudian ajâwâb. Ghi artèna sobung lambatta kaangghuy ajâwâb adzan manakala memang situasi dan kondisi tidak memungkinkan. Bahkan nèka ghi, oh, tentang masalah salam, menjawab salam, bânnè laèn ghânèka. Ghi, terkait pertanyaan sè terakhir, ghi ka'dinto kaangghuy narasumber sè bisa kaangghuy ajâwâb. Tuh, anèka teppa' ka kaumma Nabi Musa, para sadhârâ. Ca'na sè èkoèdâ bârâmma, "Al-aslu la yus'al." Asal itu tidak boleh ditanya. Ngghi. Ca'na sè èkoèdâ. Dila mèra, mèra, dila konèng, konèng. Ma' konèng. Bo, arè sato. Bo, ma' sato. Anèka Nabi Musa tolong ghi cara ghânèka. Èsoro nyambelli sapè. Sapè cara napa? Sapè rowa la. Nah, anapa samangkèn ma' Jum'adhân nèka ma' ta' èsabâ' è dina sè laèn? Nèka memang paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka sèttong carèta ghi, ècarèta'aghi dâri hadis Arba'in, ruwiya anna Musa alaihi salatu wassalam dhahaba ila jabali Baitul Muqaddas, fara'a qauman saya'budunallaha bil jiddi was sa'yi, fasa'alahum faqalu, "Nahnu min ummatika na'budullaha ta'ala huna mundhu 70 sana bil jiddi was sa'yi, libasana libasa sabri wa ta'amana nabatal ardi wa syarabana ma'al matar." Nabi Musa nèka pernah lèn-jhâlânan bâdâ sèttong ghunong kan sè è Jabal, Baitul Muqaddas, nangalè kaum è kanto ngibâdâ terros-terrosan. Bahkan rè-saarè ka masjid, rè-saarè ka masjid. Nah, atanya Nabi Musa, "Bâ'na jârèya kaum apa?" "Bâ kaulâ kaumma ajunan Kanjeng Nabi Musa." Carètana, kaulâ angghuyan kanto sè èangghuy kaulâ sabbhâr, rè-saarè ka masjid pon èangghuy sabbhâr. Bahkan dhâ'ârânna kassa' mènomanna dhâri aèng ojhân. Pèrak Nabi Musa. Buh. Jhâ' Nabi Musa nèka carèmè ka Allah. Buh, mènta ghi'ân. Fa Allahu Ta'ala, "Ya Musa." Allah pas aberri' wahyu ka Nabi Musa, "Dhu Ghustè, ommat kaulâ nèka ros-terrosan ka masjid Ghustè, bârâmma carana?" "Ya Musa, mara. Li ummati Muhammadin yaumun fihi rak'atani khairum min hadza kulliha." Dua raka'at Jum'at jârèya jârèya lebbi bhâghus ètèmbhâng ibâdâna bâ'na sè ros-terrosan bân ibâdâna bâ'na sè sabbhân arè lèn-jhâlân ka masjid jârèya. Ètèmbhâng bâ'na jârèya ibâdâ terros, jârèya lebbi bhâghus dhâri dua raka'at sè sabâ' neng Jum'at. Faqala, "Ya Rabb," maka adhâbu Nabi Musa, "Ya Rabb, ayyu yaumun hu?" Arè ponapa, Ghustè? Qala, "Yaumul Jum'ah," jârèya arè Jum'at. Fatafanna Musa alaihi salatu wassalam dzakal yaum. Maka ngotot Nabi Musa, "Tinggalna, Ghustè, Jum'at ghânèka bâgi ka kaulâ." Jhâ' pon kaputusan dhâri Allah. Ta' bisa, ta' bisa. Faqala Allahu Ta'ala, "Ya Musa, yaumus sabti laka, yaumul ahad li Isa." Sabto jârèya arèna bâ'na Musa, Ahad jârèya andi'na Nabi Isa, arè Sennèn jârèya andi'na Nabi Ibrahim, Salasa jârèya andi'na Nabi Zakaria, Rebbhu jârèya andi'na Nabi Yahya, Kemmès jârèya andi'na Nadam, wal Jum'ati, Kemmès bân Jum'at ghânèka andi'na kaulâ bân ampèyan. Cara nèka pon. Ghi. Nabi Musa nèka carèmè, Bu. Carèmè, Bu. Sampè' kaulâ carèta ghâllu, ghi. Ya Allah, ajunan ka'dinto ma' ta' bisa katondhu, ma' ta' bisa tèdung. Can, carèmè Nabi Musa. Mèlana ghân ommaddhâ nèka èkoto', "Kunu qiradatan khasi'in." Bâdâ'â bâ'na rè dhâddhi mothak kabbhi. Dhâri carèmèna pon. Èsoro mancèng, ètunda. Èsoro arèya Satto, anu, nèjhuk. Lha, dhilâ pon arè Satto cara nèka soro pon laksana'aghi. Dhilâ Jum'at, ngghi Jum'at, ta' osa bertentangan. Ngghi. Ngghi. Iyâ, ngghi. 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 Ghellâ' kora paèdana pon. Ngghi. Ghânèka wajib. Oke. Jadi, mon dikorbankan di antara salah satunya, kan namanya wajib kan harus. Tidak boleh tidak. Kaulâ sè memang dhâbuna, sapa sè ghellâ', ghellâ'? Padâ bân ghânèka sampèyan. Sundiyoto. Napa tebbhusânna, jâ' ngghi? Ngghi kan? Bâghâllu, na. Napa? Kaulâ abdhina salat, abdhina adzan, alaksanakan tahiyatal masjid, ngghi? Napa dhusa, napa enten? Mon ka kaulâ ta' mangghi katerrangan, mon polana orèng sè ta' ka Jum'at sakalèyan nèka kodhu asadhâka. Sè nemmo kaulâ. Masalah ghânèka sobung kaulâ ta' mangghi kan. Ta' onèng mè' kitab-kitab laèn. Manabi ta' entar ka Jum'at nèka, kodhu asadhâka. Ambul. Ambul. Asadhâka. Asadhâka. Ghi, nèka ghi belum puas nèng masalah salat sunat sareng salat. Ngghi, salat napa? Jawab adzan. Entar, tolong, Ki Abdullah. Ki Abdullah. Ki, sè anu, salat tahiyatul masjid, tapè napa nyamana iki? Adzan belakangan berarti. Tapè, nah. Ngghi, parappa'na salat. Ghellâ' ghâruwa sè Ustadz Anwari pon lerres ghâruwa. Dhâddhi manabi pon kadhung asalat, ngghi asalat pon palastarè. Kan panjhennengngan sè asalat ghi' sobung adzan kan? Ghi' sobung adzan. Ghi asalat palastarè. Bilâ lastarè, jawab adzan. Ajawab, molaè dhâri adâ' kèya. Angghep ya kadâ'â. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Sanèka wan terros. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Enten kènè ta' andi' kawâjibhân, ya. Sampèyan alalakon. Alalakon ibadah, kok. Enten ta' urusan anu. Ghi manabi pajhât pon adhuluwân adzanna, jhâ' cokcak asalat, ya. Bân, ya, anu, potong. Ta' ollè, kan, ya. Ta' ollè. Penghormatan ka adzan. Manabi ampon adhuluwân asalat, asalat palastarè. Èngghi, èjâb kan, pon? Èngghi. Èngghi. Nabi umpama dikorbankan di antara salah satu napa kèngèng? Maksudnya dikorbankan bârâmma? Sunat dikorbankan. Hah? Ambu tengah jalan. Bâ, empon, dhusa ambu abhâjâng nèka. Mon kadhung asalat, asalat, pon. Ambu tengah jalan, sobung kepentingan sè syar'i nèka, ta' ollè nèka. Èkan maènan bhâjângnga nèka. Para rabu sadhâjâ sè molja, terkait ka orèng sè ta' onèng, ghi lerres Ustadz Anwari, pon. Sobung polpenna, kan, ya, pon. Sobung polpenna, kan, ya. Mangkana, èngghi ta' andi' otang, Pak Sunjoto, kan, nèka. Mangkèn karana pon paham, èngghi kodhu ajâwâb, nèka. Dhâddhi centong-centong ghâruwa sabâ' ghâllu mon parappa'na bâdâ orèng adzan, ngambul. Laèn polè mon loppa ghânèka. Sobung polpenna polè ghânèka mon loppa ghânèka. Enten ta' andi' otang ghânèka. Ta' andi' otang ghânèka. Mon èotangngaghi ka adzan, ta' andi' otang. Ollè bonus berarti. Kemudian, orèng ta' onèng nèka kan, ghi pajhât pon enga' ghânèka. Coma manabi shalat panèka, shalat sè lèma bâkto na terutama. Onèng ta' onèng, napa polè onèng? Orèng ta' onèng, pagghun wajib ashalat sesuai dengan pangaonènganna. Dhâgghâ' pon ta' onèng dhâri adâ', kalau sè penting Allahu Akbar. Maca Fatihah ta' onèng, ghi neng-enneng, pon. Bilâ pon saokoranna Fatihah, aruku', ghi pas aruku'. Mangkana orèng ta' onèng nèka sayana kompol ka masjid, noro' bhunte imam. Noro' bhunte imam. Jhâ' paksa jhâ' bâcaan mon pon ta' onèng. Ta' ollè kèna, tako' sala nèka. Anèka sè wajib èkalako jhâ' bâcaan. Èkaandi' orèng sè onèng. Ta' sah salat dhâddhiyân, mon pas nèro orèng ta' onèng. Fatihah ta' maca, padahal onèng, misal. Misal, tahiyat ta' maca, padahal onèng. Ghi ta' sah salatta. Karana ampon andi' pangaonèngan. Oh, mon enga' nèka, anyamanan sè ta' onèng. Ina ta' nyarè ilmu. Ta' ollè ghânèka. Ta' ollè ghânèka. Putus harapan. Wajib nyarè ilmu nè. Tako' èkadhi andi' anyamanan orèng ta' onèng. Ta' nyaman orèng ta' onèng. Sakèng pon kadhung abâ' ta' onèng. Terpaksa laksana'aghi kewajiban sesuai dengan kemampuan. Salat nèka ta' bisa tinggal. Ampon. Karena sehingga ketika bâdâ bâdâ jhughân ulama sè memang wajib. Ketika timbul pertanyaan mulai ghellâ' malah, kenapa adzan jauh adzan dhimèn, kenapa anak sunat, karena ketika status hukum adzan nggak kita jelas, sehingga timbul banyak pertanyaan, sehingga Ghânèka mon terro dalil songghâ polè. Hadir lagghuna malem ghânèka pancor masih ghânèka. Èngghi, ta' napa, ta' napa ghânèka. Jhâ' orèng fikih pajhât anu ghânèka. Khilaf-khilaf pajhât. Èngghi. Khilaf-khilaf. Untuk pengambilan ma'khad, penegasannya bisa dipertegas lagghuna malem. Cuma tadi sudah disampaikan bahwa jawaban nèka bâdâ dua. Bâdâ disunahkan, bâdâ diwajibkan. Tapi yang lebih unggul semestinya yang diwajibkan untuk jawaban tadi. Mèlana hadis sepo-sepo kona memang lerres kora. Ambu lucong adzan. Kona kan sobung todung kola Rasulullah na kan. Ambu lucong. Kan èngghi kan? Molaè lambâ' kaulâ enga' ghi' juru' ji. Nèka sè seppo lambâ'. Jura'u kono. Ambu lucong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Enga' kaulâ. Ghânèka. Cuma untuk mempertegas karena mangkèn zaman perjalanan sampai Ramadan, lagghuna malem ghânèka nyo'ona ma'khad kaulâ. Untuk napa nyamana penjelasan dari saudara Nanda Ruslan selaku LTM juga nèka. Molaè nyaman ghuru ka umat. Ghi mator sakalangkong nèka karana jam ampon pokol 10 lèbât 10. Kadhi ponapa nèka? Non? Ah, ngghi. Napa? Sakonè', 5 menit, 5 menit. Sunnat empèyan mon ta' aberjamaah. Mon empèyan aberjamaah. Kenapa ghânèka? Sè adzan wajib. Cara ghânèka. Oh. Ngghi. Sè ajâwâb mon samangkèn aberjamaah, wajib. Wajib apa, jârèya? Mau berjamaah. Maksudnya mungkin cara nèka, di masjid, kaulâ bâdâ compo' misalnya, kan ta' berjamaah. Ini kan sunat. Aberjamaah, aberjamaah napa pon? Dhâddhi wajib ghânèka pon. Mon ta' aberjamaah ghânèka sunnat pon. Kaangghuy selanjutnya kita deh. Lagghuna malem. Ngghi, ghânèka kan mangkana ma'khad nèng kètab napa? Kan mara ghâruwa. Mala ca'na sè anona, ca'na sè anona ghuna. Mon pon èpangghi, jhâ' nèng tafsir Jalalain, tana bâ nèng kètab napa nyamana, nèng Alfiyah, ghâruwa kan ètemmo lè. Dhâddhi kaulâ, napa? Bâghâllu nè, contoh. Besok malam, ngghi. Mungkin cokop. Ngghi. Cokop. Dina entar lagghuna malem. Atanya'è kandhâng dhibi' empèyan nè. Nah, ngghi, sè dâri jhâu. Napa ghi sano, sè jeng-lanjeng koran. Napa ghânèka mèga? Arè. Ta' napa tanya haid. Mon ètanya'aghi lakè napa jawaban napa enten? Jawab khusus ghânèka. Karena kewajiban pon. Carana bebersè, ngghi, maksud ghânèka. Hukum nè. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bhâdhân kaulâ ngangghuy bahasa ngghi, Ustaz. Ya, torè, ya, torè, ya, torè. Saya ingin bertanya tentang takbir ketika hari raya. Karena kebanyakan di masyarakat, khususnya di di kampung kadang terlambat ikut takbir imam, ada yang mengganti setelah imam baca Fatihah, ada yang langsung ikut imam tidak mengganti. Bagaimana hukumnya? Apakah harus diganti takbir yang tertinggal? Apakah langsung ikut Fatihah imam? Begitu saja. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir, Pak. Takbir kan banyak tak kacau. Ya, rakaat masih rakaat, rakaat setelah. Rakaat kan, oh, atma takbirannya. Iya, bagus. Ini kan salah satu saya berani mempertanyakan hal nèka, nèka, pura nanti parmanger nèka. Oh, binè' ta' bhunga lampu tanya. Alhamdulillah. Ya, tao jawab, oke. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung bisa sih dibaca redaksinya. Sholatul idaini sunnatun muakkadatun. Sholat dua hari raya, baik hari raya Idul Fitri maupun Idul Adha, hukumnya sunnah muakkad. Wa hiya rak'atani yukabbiru fil ula sab'an siwa takbiratul ihram. Sè raka'at pertama èngghi ka'dinto sebanyak pèttong takbiran salaènna takbiratul ihram. Dhâddhi, usalli sunnatan li Idil Fitri rak'ataini adha mustaqbil qiblati lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Ya kan, sakalèyan buru. Nèka termasuk takbiratul ihram. Samponna takbiratul ihram lestarè, pas subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sebanyak pèttong kalè. Ètambâ bân takbiratul ihram, bânnya'na èngghi ka'dinto bâllung takbiran. Bisa dipahami, ghi? Dhâddhi takbirannya ghâpanèka salaènna takbiratul ihram bânnya'na pèttong kalè. Dhâddhi takbirat salaènna siwa takbiratul ihram pèttong kalè sè raka'at pertama. Dhâddhi tambâ bân takbiratul ihramnya berarti bâdâ bâllung kalè. Manabi sè raka'at kedua, bânnya'èpon lèma kalè salaènna takbir sè dâri bâbâ, dâri toju' alongghuwâ, takbir intiqal, kora? Nah, dalam sholat nèka kan bâdâ dua takbir, bâdâ takbiratul ihram, bâdâ takbir intiqal. Intiqal nèka takbir berpindah-pindah, è nalèkana posisi ruku', mau sujud, sujud mau i'tidal, dan seterusnya. Saka'dinto dâri bhâdhân kaulâ. Kalensi. Makmum makalensi maksudnya. Èngghi. Èngghi manabi misalkan makmum manèka kalèndhi, artèna ta' dâpa' sampè' pèttong takbiran. Ghi mon polana ka'dissa' neng è takbir ghânèka hokomma bânnè termasuk rukun, salaènna takbiratul ihram, ghi ta' ponapa essa maghun. Karena memang bânnè maso' takbiratul ihram, tantona kodhu ngèkoti imam. Ghi mon kacapo'na ka imam tello kalè, ghi tello kalè nèka mengikuti imam. Èngghi, sè penting takbiratul ihram ghâllu sè palèng wajib nèka. Saka'dinto, ghi mungkin tambâ dâri sè laèn. Dâri bhâdhân kaulâ nèka bagi imam-imam ghi sebagai motivasi dhimèn. Motivasi dâ' para imam. Nèka imam kodhu adil. Jhâ' langsung dâpa' ka imaman nèka langsung takbir. Jadi komando ghâllu. "Sawwu sufufakum, fa inna taswiyatas shaffi min tamamis shalah." Apa sih, ghi? Bilâ pon rateng makmum nèka, soalla tellasan kaulâ ampo ta' nutut makmum kadhâng. Nèka kesalahan imam. Kesalahan imam nèka. Ta' rateng bhârâ kan langsung takbir. Kita kaya apa di budi. Dhâddhi, "Sawwu sufufakum," saf dalu, pabhâghus. "Fa inna taswiyatas shaffi min tamamis shalah." Kerapiannya saf bâmpèyan termasuk kesempurnaan sholat. Dhâddhi, bagi imam nèka harus anu ghâllu. Berkomando. Berkomando. Baik sholat Jumat, samangkèn langka sè adhep bâdâ budi, tapè mon è media sosial banyak. Sawwu, awak madhep ghâllu. Sawwu, nah? Jadi mangkana jawab, poin jawabanna. Ini karepot. Ki, barangkali Ki Abdullah. Ki Abdullah ya, tadi. Oh? Èngghi enten. Kok ta' jawab, motivasi ka para ibu. Èngghi. Enten kènè' kan nyamana masekken, masekken. Tako' imam dâpa' langsung Allahu Akbar tanpa lè-tolèyan karo. Oke. Ini kan mulai sero-koro kok. Kikira malolo ka iki imam. Non? Bâdâ anu, Kak? Gede, Kak Abdullah. Lanjut laguna malem. Oh, èngghi, mator sakalangkong. Karana bâkto ampon lèbât, karana nèka nèser muslimat abâtanya, dan nèka bagus memberikan penyemangat ka para makmum sè laèn, kadang malu bertanya, tapè ta' bisa mengetahui. Padâ kaghâli untuk besok malam nèka neng è Pancor Tèmor, Masjid Al-Muttaqin, dâlemmèpon Kè Mas Wali Qasim. Dhinèng moderatornya è ka'dinto Saudara Haji Sunarto, sambutan kaulâ dhibi', panyajina ka'dinto Ustaz Abdullah Khalid. Permisi. Karana udzur, lagghuèpon bisa tatanwari. Kisa ka'dinto sakadâr napa sè bisa kaulâ sampèyaghi, maka du'a bhâdhân kaulâ matorè bâkto dâ' ka salèrana Kiai Haji Mansuri, bâkto èatorraghi.